Neşê bixînî. 7 sal xizmeta ay paş Kurdî. Bila pêşmerge ve serê 13 îvan ez berokê şerî nebûne. Elo, televizyona Badînan sade, bernamê vedeng e? Silav bînerên Badînan Sad, silav bînerên taybetên bernamê vedeng. Xoşhal im ku careka dî weko pitiriya carên borî ku ez Dilovan Hesen hatîme xizmetê. Bi wê hêviyê ya ku me li borî pêşkêş kir bit cihê mifa wergirtinê bit. Ya ku rojên dahatî em pêşkêş dikin bi harîkariya we em bişên baştir, ciwantir, pirî zanyarîtir pêşkêş bikin. Hêjayan, bo vê heftiyê çawaniya erzankirina bazarî ku dê babetê serekiyê xeleka vê cariya bernameyê vedeng bit. Weko diyar ku niha Herêma Kurdistanê di nava qeyranê de ye û xelk muflîs bûye. Berîk vala bûyne. Gazinde zêde bûyne. Lê kiriya xanî û şiqe û dikan û bihayê kelûpelên xwarinê û sotemeniyê eger hat bin kêmkirin jî li astê pêtivî nîne. Çunkî hikûmetê nîv moçe pêşkêşî fermanberan kir, rêjên jêk cuda moçê fermanberan kêm kir, lewran pirsa wê kê tête kirin ku rewşa bazarî dê çawa hête kêm kirin. Dîsan di destpêşxeriyekê de li heftiya borî, Wezareta Saxlemiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bihayê klînîkên nojdarî û neştegerî û dîsan nojdariyên fîrkarî bi rêjên jêk cuda kêm kirin. Helbet ev e cihê destxweşî ye ku li Wezareta Saxlemiyê û dîsa li Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Lê ya ku cihê pirsyarê ew e, erê çi li ser sermayedar û sendîka û rêkxirawên girêdayî çînên kêmderametan ku ji wan jî çîna kirêdaran, dîsan ev aliyên dî çi li ser wan pêtîvê ye bikin ji bo ku rewş erzantir bit. Dîsan weko diyar bazarê Herêma Kurdistanê bazarekê azad e. Wate biha colandin velivînên bazarî di destê bazirganan de ye ne ku destê hikûmetê de. Lewran pirs ev e, hikûmeta Herêma Kurdistanê çi plan heye ji bo ku rewşa bazarî li gorî ku ew rêja bo moçe destnîşan kirî, li gorî ku qeyrana heyî, li gorî ku berîkên val e, çi plan heye bo bazarî ku erzan biket? Ev e û çendîn pirsên dî, çendîn tewerên dî yên ku hîn pêşkêş dikin, yên ku pirêka hevalên peyamnêr hatîne wergirtin, dê bo hêne pêşkêş kirin. Lê weko stylê bernamê vedeng hîn dişên bi rêka jimarên li ser şaşê peywendiyê bi bernameyê bikin, her tiştê xizmeta berjewenda giştî biket em û hîn pêk ve bigihînin. Raportek hatiye xwendin ji layê hevkara min a gelek hêja ve lêborîn ve evan Mehdî Mehêdî ku hevkarê gelek hêja raport xwendiye. Em û hîn dê guhdariya vê raportê kin vedeng dê xizmetê ket. Her demê em behsê rewşa jîn û jiyarê li Herêma Kurdistanê bikeyn, divêt êkser tîşkê bêxîne ser komeka qeyranan yên ku kartêkirineka zor li jiyana welatiyan kirî, yên ji hemiyan bi mandotir jî, qeyrana darayî, nehatina bûdcey, şerê dijî tîrorê, hatina pitirî milyonek û 800,000 awareyan, sistiya bazarî û gîrobûna mûçey ku eve bûye egerê bêzariya xelkî û serencam jî koçkirin û baykot û gazinde serhildan. Tevaya van xalan bûyîne bargiranî bû ser çîna hejar û kêmderametan. Lewran bû vê xeleka bernameyê vedeng dê behsê bihayê kirêya xanî û dukanan û şuqeyan û kelûpelên xwarinê û pêtiviyên rojane û bihayê klînîkên nûjdarî û çendîn biyavên dîkeyn. Çunkî qeyrana darayî xelk muflis kiriye û dana moçeyî jî bi 5 heyvan carekê û lawazbûna rewşa aborî li Kurdistanê û peydabûna qerdariyê di nava çîna moçexoran de. Lê ya ku cihê serrawastiyanê ew e, beramber vê rewşê hêşta bihayê van tiştan nehatiye xwar û digel astê xêzanên kirêdar û kêmderamet nagoncît. Nimûne hebûyne ku mamostayek ji ber nedana kirê ji xanî hatiye derêxistin û bi zarok ve çûye di nava kavlekî de. Belê di destpêşxeriyekê de li heftiya. Borî sîh ji sedeya bihayên klînîkên nûjdarên didanan li Duhokê hate kêmkirin. Herwesa li roja sêşembiya borî jî Diktor Rêkewt Heme Reşîd Wezîrê Sexlemiyê yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, di konferansekê rojnamevanî de bihayên nû yê neştergerî û dermanan û klînîkên ehlî ragihand. Derbarî bihayê neştergeriyan li nexweşxaneyên ehlî Wezîrê Sexlemiyê ragihand, bihayê wan li nexweşxaneyên ehlî bi rêjeya 35 ji sedê hatiye kêmkirin. Bihayê pişkinînê ji aliyê nûjdarên pispor ve bo 12,000 dînaran hatiye kêmkirin. Hevdem bihayê pişkinîna didanan ji aliyê nûjdarên didanan ve bi rêjeya 30 bo 35 ji sedê hatiye kêmkirin. Herwesa bihayê klînîkên nûjdarên fêrkarî bo 8,000 dînaran hatiye kêmkirin. Li gorî vê pêngavê helwîstê Wezareta Saxlemiya Hikûmeta Herêmê û Sendîka Nûjdaran û Kertê Saxlemiyê bi erênî dihête helsengandin. Lê divêt rolê wan çavdêriya bazirganî û wan sendîka û rêkxirawan baştir bihê diyarkirin yên ku girêdayî bihayê bazaran û kirê ve. Zêdebarî wê çendê, pêdiviya welatiyên Kurdistanê bi giştî û çîna sermayedaran bi taybetî hevkariya xwe bo xelkî diyar bikin, çunkî her ew xûne xwedanên şuqe û xanî û dukan û bazarî. Belê bîneran dubare spas bo hevkarê gelek hêja Mehdî Mehêdî ku berdewam gel me harîkar e ji bo xwendina raportan. Niha kak Mihemed ji Zaxo kerem ke kak Mihemed. Kak Mihemed. Demê te baş. Baştir serçava spas kerem ke. Sebaretê ser vê pisyarê mamosta erê ev gaze kî veçet ev xanev kî veçet hende tê firotin û parê wî çi neyê diyar e. Belê. Babê Mihemedê. Belê. Her çende babetê me kak Mihemed babetê me evroke çawaniya erzankirina bazarî ku kirêya xan ya şuqe dukan dîsan kelûpel tu çawa dibînî? Biha guncaye ne guncaye giran e çawa ye? Xwedî tiştî baş e ne bi giran e. Baş e. Yani normal her wekî berê beçiye pare nîne pare. Tu dibînî ku vê dibêne erzankirin? Tişt hemî erzan e bes pare nîne. Belê. Hege ev gote bide wezekirin ser van mamosta û ser pêşmergeyê ser hemî elhamdulillah hemî her wekî berê di zivir debe. Belê kak Mihemed ji Zaxo eger te çi dî nema gelek spas ku tu beşdar bûyî. Belê belê zor spas bira. Spas serçav. Babê Mihemedî kerem ke. Babê Mihemedî. Niha jî belê. Kerem ke xizmet dane. Alo. Alo babê Mihemedî bernameyê vedeng gel te da kerem ke. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm esselam ve rahmetullah. Kerem ke. Em spasî hewetên bernameya we. Spas tu beşdar bûy. Babê Mihemedî eger dengê TV'yê kêm key dê baştir guhdariyê key. Belê. Seyda wala daxwaza me wekî gotî ku derbarê tişta pirsê giran e. Giran e. Rastî yê giran e rastî gelek. Em hez dikin tişt erzan bîtin. Mûçe hîn bînin û ezê baş nîne. Wekî gotî taybet taksî. Taksî, bihayê taksiya. Wekî taksî debara Amêdiyê ku Dêrelûkê û Şêladizê gelek giran e. Nefer 10,000 bû Dêrelûkê, nefer 11 12,000 bû Şêladizê Xwedê qebîl naketin. Bila eneqil xwedanê şoferê taksiya jî piçek wijdanê hebîtin. Çi di wê bît, çi di wê girê Silêmaniyê bû Hevlêrê, me yê zanî 10,000 e. Belê. Her eva bo. Me ve ye. Yê dijî piştgirana rastî, mûçe jî bîne çi wezî çi ye. Mualem çi bike, çi neke, mecbûr e çi biketin. Belê babê Mihemedî. Müşkile müşkile ve ye. Mesela münasıqa me dêrûkê dihûkê me dihûkê pore nîne. Belê babê Mihemedî ji Dêralokê gelek spas bo te pê hêviyê ku çiyan me dabit em pêşniyara te bigihîna sendîkayê ku dîvçonekê bo vî babetê bikit. Kak Casim kerem ke. Alo, şivanê baş î? Sax bî selamet bî kerem ke. Êvar baş. Baştir serçava. Ez sebaret babetê jî. Belê. Ku dê ez bînim nûke di Herêma Kurdistanê de bazar gelek û gelekî giran e. Bazarê giran e gelek. Belê, yanî vê divî dî vê qeyranê de divê bazarî erzan bin. Destxweş bo wan wek nûjdaran ji rastî bila wekî wan tiştê xwe bîne xwarê wekî kêra xaniya ya dikana ya kelûpelên xwarinê yanî gelek û gelekî giran e. Yanî dî vê qeyranê em. Kesekî pêçi nabe van tişta bikire. Kak Casim eger kurtî tu bijî hikûmet xudanên ku kirêder ewên xaniya û şiqan dim kirê çi bikin? Çawa hevkar bin? Xwedê dubare keve. Min got hikûmet û ew kesên ku xan û şiqa dine bi kirê çi bikin bi dîtina te yanî dê çawa şên van tişta erzan bikin? Xwedê muhîme ke dî van yanî ev kiraxane jî gelek giran e. Eger êgazê sêde ye meselan feqîrî kirê ve yanî te jî li derê xwe çi çi dê tiştekî be. Belê. Yanî ev malxoran e. Yanî divêt harîkariya mamosta bikin harîkariya van feqîr û jara bike. Belê kak Casim ji Semîlê gelek supas. Bavê Rêberî kerem ke. Bavê Rêber. Belê. Kerem ke. Seyda çawanî. Saxbî selamet bî. Spas. Seyda bernameyê we pîrozbahî bernameyê we dikim. Spas bi te. Pêdivî ye bes ne mesele mûce ye mûceyê kêm bîtin an jî nîvî ken an deke dene. Mesele ev ye Sîkê bîn nexwarê tî bî pore ema ger sîkê neyîn nexwarê bazarê neyîn nexwarê kiriya trombêla kiriya xanya ew wexteke hikûmet biryarekê bidetin evê biryarê cihbecih bikin yanî bi cîtirîn wext ne mesela ew ke biryarê bidin piştî pêş heyvê dîşîn ku biryarê cihbecih bikin. Îro me daxwaza me ev ye yanî sîk dîv diravî bîtin dirav çawa bê nexwarê sîk jî wisa bê nexwarê. Belê babê Rêberî ji ser singê. Gelek spas bo tiştê te pêşkêş kirî. Babê Sengerî kerem ke. Babê Sengerî. Helo. Belê kerem ke. Çawanî baş î? Sax bî selamet bî. Sebaret erzankirina bazarî. Belê. Rastî bazar gelekî giran e û meaş nînin. Belê. Û mirov nizanît ma dê bo bo hikûmeta me çi bêjît. Bo çi? Wezareta Saxlemiyê bihayê klînîk îyada wan erzan kiriye. Xelk çi bikin? Pêtivî nîne xelk jî erzan şiqa û xanî wan erzan kin. Teb'an zika girantirê dilê hatîn. Girantirê dilê hatîn. Piştî bu gelek girantirê dilê hatîn. Te çi daxwazî heye ku ji civata parêzgeha Duhokê ez barim sibehî kombîna wan e, hikûmetê, wan kesên ku van xane û şiqa dine bikirê, daxwazî çi ye? Daxwaziya hikûmetê ew e, mûçê di alemê bi diristahî bidenê û bila çavê wan alemekê bîtin û bila bila berê xwe kes nede te ji derveyê welatî. Ji derveyê welatî gelek tiştekî xirab e. Belê babê Sengerî ji Keskê gelek spas ku tu di gel me de beşdar bûyî. Babê Aremî kerem ke. Dem baş çawanî baş î? Sax bî selamet bî. Kerem ke. Rastî vê gavê wekî wekî dibêjin girankirina tişta yanî her sîk wekî berê ye û mûçe û lê hûn wekî dibêjin hemî vê gavê bîye nîv bi nîv. Belê. Û ya dî jî hikmet bêt ne ser sîkê tenê biraweste bêt ser tiştê xwe jî biraweste. Vê gavê ve panzîne tabi'ê wan ye, gaz tabi'ê wan ye, kare tabi'ê wan ye. Belê. Bê bê serva tişta jî bi rast e. Ewil yê xwe paş neke bila bête sîkê. Belê bavê Aramî ji Domîz. Spas bo ku ew xal û pêşînarên te amaje pê dayîn. Hêviya ku dîvçûnek baştir bo bêhte kirin. Kak Ebdullah kerem ke. Alo. Belê kak Ebdullah kerem ke. Abdulgafur el gel te ne Abdullah birayê berêz. Sax bî selamet bî kerem ke. Memnûn. Nisbet bazarî. Belê. Bazar azad e. Bazarê azad bi xwe dê kêm bî li gel wextî. Yanî bo nimûne salê nowetekan bi bîra min de kîloya goştî bi sed dînar e bû. Mawê çend saleke bû 50 dînar. Bazar bi xwe dê te azad kirin. Yanî gazindan dikin meaş kêm kir heqê hikûmetê meaşa kêm kir. Qeyranî darayî ye, qeyranî aborî ye, şerê DAIŞ e, tişteka fertir pêş me ye. Nabî gelo gazinde bête kirin. Kak Abdullah. Belê birayê berêz. Te amaje bi xalek gelek girîng da, rast e bazar azad e, hikûmet îhtîmale neşêt fişarê lê bikit ku erzan kit. Lê teman dem de ve du sal qeyran, xudanên şiqa, dikan, xanya, kirê girantir kirîne û erzantir nekirîne. Bo çi? Hewalî bide, tiştê zêde nekirî, serfiyatê zêde neke, ew tiştê pêwîst niye nekirî, tiştê serekî kirî durist e. Belê kak Abdullah jê ber dereş. Gelek spas ku tu beşdar bûyî. Babê Nizarî kerem ke. Selam aleykum. Aleykum esselam ve rahmetullah. Belê babê Nizar. Belê sebaret. Gomeka fêkê eva elwa elwa dûkê. Elwa belê. Umulê umulê gelek e sadê şeş e. Belê. Sadê şeş werdiyen. Belê. Hovînî ji wextê em meselen gindola gindola dayîn her seyeke daxil bîtin sadê pênc heqê sahê werdîtin. Ji heqê çi werdît ew ê tirkin yani. Belê. Belê Babê Nizarî ji Sêmêlê gelek spas ku te amaje bi du xalê gelek giring da. Ez barim peywendiyek dît gel me daye. Babê Re'edî kerem ke. Seyman baş. Baştir serçava. Ji ber van siyaret menefes telefona te siyaret menefes بس me daxwazeke ji hikûmetê heye siyarê me şêrê me hemû siyan siyare û siyare nehêlin bimeşîn belkî barekî ew şixulekî dikin. Belê Babê Re'edî, eger te çi dî nemabit, spas bo ya ku te pêşkêş kirî. Babê Erkeşî kerem ke. Babê Erkeşî. Elo êvara we baş bît. Êvar baş, serçava babê Erkeş. Xêr bî. Destxweşiyê li te dikim û rêz û silav bo te û hemû wan hevalên beriya me tevlî televîzyonê bûn. Spas bo te û wan hemî hevalê berdewam. Gelek spas. Sebaret babetê vê şembiyê jî kekê Dilovan. Belê. Ez nizanim yanî çavdêriya erzankirina bazarî dê dê ji kîrê derkevît ev biryare, ev qerara dê ji kî ve derkevîtin. Eger parlemanekê kara nebîtin, eger hikûmeteke êgirtî nebîtin, nizanim kî kî ji dê pêgiriyê pêketin. Dîtina me eger qerar derkevî jî ke kekê Dilovan Belê. pêgirî pê nayê te kirin û li dî vê qerarê eger tu lijneyekê pêk neyînî, tu hindek kesa pêk neyînî, Û tu li dî vê qerarê ne firêkeyî, ne firêkeya menteqekê, ne firêkeya deverekê, ne firêkeya Şîrazê yan Amêdî yan cihekê dî ku ev qerarnamê çonê tê de cêbecêkirin, bi me'na hîleyek e, haşa direveke li vî xelkê henê tê de kirin. Gelek qerarê TUSAyê derkeftîn, gelek tiştê TUSAyê hatiye hatiye cêbecêkirin. Bes mişkîle ew e cêbecê nabîtin, her êkê bi keyfa xwe ye. Babê Arkeşî eger dengê min bigehet, Belê Ez barim heftiya borî Wezareta Saxlemiyê bihayên ku girêdayî derman û klînîka û neştegeriyan erzan kir. Li gorî pêzanînan sibehî Civata Parêzgeha Dihokê dil derbarey heman babet kom bî. Ev e planên hikûmetê û pêngavê wan. 40 ser hewlatiyê Kurdistanê pitî sermayedara zengîna xudan şiqa xanî teqdîra vî zirûfî bigirin, heralîkariya hikûmetê bike. Nizanim eger kek Dilovan eger hikûmetek welê hat ku ku xwe hêviya sermedarekê yan zengînekê ya dewlemendekê welatê xwe bigirîn ku dê çawa çaverê harîkariyekê bo ketin. Bi rastî jî yanî ev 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 ne çareseriye bo vê hikûmeta herê. Yanî devî serkirdê di me, rêveberê di me yanî bihên ser va qeyranê tenê rast in. Gel arîşê di vî xelkê yanî rast in. Yanî ev gel 318 însan derya îce da bi xem dixin. Yanî ev serkirdê tenê, ev rêveberê tenê li cihekê na na derkevin bibêjinê bo çi ev însanê tenê çûn. Yanî got hêşter hat ev derhemekê bes ew derhem nebû. Ma ma arzankirina bazarê bo çi ye eger ew derhem nebîtin kek Dilovan? Belê. Yanî divêt ev pêngavê tenê li 2004 hatibana avêtin. Belê Li babê 2003 Arkeşî hatibana avêtin. Eger te tiştek dî nema be gelek spas ku tu beşdar bûyî. Kak Beşdar kerem ke. Kak Beşdar. Ez bawerim. Alo îvar bi xêr. Bi xêr serçava kak Beşdar kerem ke. Belê. Gel te da me kerem ke. Wela babetê we ser erzankirina bazarê we ye bes ev dermanê we elac we wa ba textûra wan gelekê ya giran e. Em nikarin gelekê çine ba textûra wan heka Em ê çine ba textûr nesaxikî me ya emelî jî rezê wê bîjê pênc wereqa ez ê ji te re emelî kim. Ê çima tu nehewilînye misteşfê bi tu ne emelî naka bîjê here saleke dî tirê were heta saleke dî nesaxê me wê mirê. Lazim e em nuha emelî bikin. Sê hebka dezira me her sê hebk bi 10,000 dînarî ne 15,000 î ne. Weraqa wan û qutkirine 15,000 dînarî ye. Bila çêqikê dermana ev diktorê pizîşkî û ewî van misteşfa wan ji me re erzan bikin îyade û gelekê bihayne û xelkê me belengaz e û vê şingalê wan yekser. Dirav û li bal nîna gelek diravî ji me didin. Belê kak Bejar, ji Zaxo tenê ez dixwazim amaje pê xalê bidim ku Wezareta Saxlemiyê ew xalên ku te amaje pê dayî dîvçûn kiriye biha kêm kirîne. Lewran li çend rojê bihêt ev biryare dê kevte di biya vê bicihînanê de. Eger hat û hindek cihan pêgîrî pê nebûn tu şê sendîka nojdaran li qeza Zaxo pê agehdar bikî dîvçûna babetê te bikin. Babê Ehmedî kerem ke. Seyda tu baş î devê te baş. Baştir serçava. Spas. Kerem ke. Babê Ehmed. Devê te baş bîtin. Sax bî spas ez guhdar im. Kerem ke. Rastî dest xweşî re dikem bo vî babetî. Tu zanî Seyda divê tin hikmet dewrê xwe bibînîtin. Belê. Çawa? Mefroda reqabatî carî Çavdêriya bazirganî yanî sertîkê rawestî din, hikmet tiştî bînî din, hikmet zanî ev tişt ev çendê ye, ev çendê nîne. Wextê dete dikandaryan dete wekîlî, da zanî hemî tişt muwehed bîtin wekî yek bît ne yek terîk dî keyfa xwe firoşîtin. Dê li dest markêtekê bi şiklekî kirîn, markêteka dî an molekê bi şiklekê dî ye. Yanî ev tişt wisa lazim e hikmet çavdêriyê bikit. Wekî dî jî seyda ne bes îyade doktora. Îyade însan hemî gavê nesaxnîn ne her roj te xestî. Tiştê wisa mefrûz e hikmet çavdêriyeka çavdêrî li vî babetî bi serketin. Vê gavê ratib înane xwarê, ratibê melyonek kire 400 hezar. Baş e ez kirêdar im, ez ez deme kiriya xanî bideme, heqê avê bideme, heqê kare bideme, çi dede me tiştî? Babê Ehmedî. Belê Seyda. Te amaje bi gelek xalê giring da. Hikûmet li gorî şiyana, li gorî pêzanînan ya karî bo vê çendê dikit, agehîş rewşa xelkê heye. Tu nabînî ku pêtiviya zengînên Kurdistanê jî piçekê dilovanetir bin, em şê bijîn kêmiyê razî bin da ku şiqa û kirê û xanê erzan bin. Ser xelkê jî ne pêtivî ye. Tu zanî Seyda divêtin însan teb'an divêt însan ewil însanê tak vê ji xwe dest pê biketin. Yanî mirov vê ji xwe dest pê biketin. Ez vê gavê wextê şûrek destê min de wî ez piçekê bi zamîr û wijdan bim. Dayê ser min re bi zamîr tê dîtin. Gelek can mesela hinde can şûr îkê feqîr dê re bît kiryarê ket çêbîtî zengîn dê çav wî ketin. Yanî vî te wekî qudweyekî wekî nimûneyekî bû. Bes me wijdan nemaye me çi tişt nemaye. Belê Babê Ehmedî ji Duhokê gelek spas bo ew xalên ku te amaje pê dayî, spas bo boçûna te ku te pêşkêş kirî. Bînerên hêjayên bernamê vedayên bînerên Badînan Saad. Weko her car min viya ez xizmeta we baştir bikem, min hindek amarên li berdest peyda kirîne, dîsan bihaya panzînê û gelek amarên din rêja kirêdariyê, lê heval amaje pê din ku hindek dîdar dihêne pêşkêşkirin. Hêjayê diyar kirine ku spas bo kak Hatî Samî, peyamnêrê Badînan Sad ku ev dîdar berhev kirîn. Fermûn boçûnên çendîn welatiyên dî bîneriyê biken, em ê xizmetê ken. Ya rastî bihayê îcara ne bes yê dikana yê hemî ya digiran yê kir yê dixaniya yê dikana bo nimûne yanî gelek dikan ya min bi xwe dikan ya min bi xwe ye bes bo nimûne gelek dikan yê heyîn îcaret wan a milyonek û nîve du milyon e hêşta li ser sîstemê 2013 û 12 û 11 eve nemaye divêt hikmet berê xwe baş bide vê ku îcara bîn dexwarê kir yê dixaniya yê dikana Bija ve tabe hikmetê û jora bazirganiyê û vî karî rabîtin ew tabe wan e divêtin ew evê çareser bikin çiko xelk wisa de heq naderkevîtin dî vê qeyrana nûke divêtin hikmet çavlênîrekê li hemiya biket wisa. Kurd ez dibêm encûmena parêzgehê niha karewekiya berê ye. Çi encam nînin. Çiko wêj encûmena parêzgehê mastir çinaketin. Bija di çawa bariya me bi encûmena parêzgehê din. Ew wextek bû me niyasîn wekî taswîrê wan me ser şereat dîtin, me zanî kî ne nû kem naniyasîn keseke. Nabînîn. Nakin. Yanî berê Xwedê nûke tu tê sîkê beşer sîkê nîne. Dê çi dê çi îcarê bije babo Xwedanê xanî îcarê me kêm ke. Dê bije wallah yek dinyar kêm nakim. Bo kêm nakey? Gote wallah ez mişkîla te ye. Ê pa dê çi eşûlî roj 10,000 dinyara nîne. Kore bê 12,000 em 12,000 dinyara dey heye sê empêre ve 36,000 heqê avê 10,000 30 40,000 dinyar heqê molîdê û hespê dê hetê varî yûm ya min 10,000 dinyar e û nîne jî pênc eyalê re stayê min de pênc eyalê dê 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 erzaqê va kî veynim ez û ez eware me ez ê îcarê ve po dikî dê dikî xil me bîte xidan ba gul vere me kes me me nebîte xidan dikê min de xidan ola mecbûr e bi revî çi avê da dê xendiqî de ew dê bît bê îcara po diziyê biket Heqê kare bo malî dêya giran e gelek. Em horîkarê hikûmet horîkarê şe'bî ye bes hikûmet jî horîkariya şe'bî biketin. 12 ampêr 12 هزار دینار ampêr بۆ دێ غیر خدانی مال دی هاریکاری فەقیری بیت. شقه 4 5 ورقا خانی 6 7 ورقا. بیجه خدان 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 خانی بابو. شش ورقه نبکسه بشت ولاس یک دینار ناین مخوره. از ایجارم برا. بله. بهای چا؟ خودی بهای وان گلگی گرانه. یعنی ایجارتون خیالی نه. یعنی هما اشپار و پیرار پتری زیده کردین. یعنی پار و پیرار شول بری دو سه چهار ساله شول هبی اف ساله زیاتری لگرین ایجارت ما. و خلصی که نینه کس نت شيء كرد نه نه حکمت شول کی در خدمت مثلا برین که من دو سه عامل هبین نگازم تنه. یعنی هرچه ده عامل هبن يبني فيك دويت هلاين سيت هلاين وكي دي نسبة إيجار إيجار خر أهلنا قال لك إيجار بلکه هم بري هندك چه نبيتن يت هندك حيوان سي چل ورقانه. يعني اف دهاتي نگه ایجار على مرگید اف ملکه هنده شخصانه الدهوك يعني شخصانه کو یه مثلا تعبا خوب خود کرینه آن فلانه حق خواه همانه بخوب کرن. مثلا اف دهاتي خداني مثلا في عماره عن عماره يعني دي هاي وايب شش هفت دفتر ورگریدن اره بوش نظام اینایت دانان ای پاره حکمه نیوی کله بلا بگ مالاش مرگ شعب ورگریدن بلا ای پاره نیوی نیوی بدنا پیشمرگی اما ده هر بخو خزن کرد و خزن کرد و خزن کرد ده عماره گلی کرد. آن الدولت بخو گریدن کشخی بخو پیکردن فلان. عیال خو فرکت از جربه ولاتی خواندنت اونا برزد بلند خوین طلب عیال اونا. یه فقیر و جار عیال پیشمرگه چون مدرسه حق پیلاو نبیتن حق دفتر و قلمی نبیتن ها؟ بله والله راستی کریت خانیات گرانن کریت میزد ما بگاف کت گرانن. ام ولی ام هفته و 5000 دین. هر میزه که هفته 5000 دین. راستی بو وقتی گرانه. بو وقتی گرانه. یعنی ما گوت مسئولیت مجی حتی بگاف که ما گوتی کری کریت ما بلا بچه که خدا ملکی بین تخاره. چکو بگاف که العام ام تبینین و کری خریت برف هات نخاره بیا. یعنی بگاف که کریت خانیت ارزان بین کریت دکانای خلکت این تخاره بو. مجید وطن ام دخوازش خدا نبی ملکیت کن کو کری مجی بچه گیم کردن. حتی راد بیته چه وقتی که رابم اجاره کردی به سعد الکین اول. اب خو اگر عملی پیب کن پهنگاوه که جه خدا جه دل خوشیا هر کری داره کیه. تایبت یا پشمرگیل سنگ سنگر اگی بگاوه ده راتب جینی نقیرانه حکمت یا نوست یاد وی درباره ایدا. ابد چاویل فقیری نینه. بلا پهنگاوان یا وقت پا بجن یا چکری بید یعنی عمل اکی پیب کن. خاص لیب گرن لجنه که تخصیص کن. کریت خانیت پیشمرگاه زور بین نخوره. او کسی خانی خوب داد اب ایجارویه هاری کار نبید اب دیج ملت خویا. از بمو کی بیت و غیری مبید. بله برا راست من از دکانه که بابام بو سه حیوا من تقریبا دفتر و شست ورقه بس دانه ایجاره. تو زانه بو سه حیوا. هم مجبور بین اموی دکانه بگیرین چون کتشته ما گلک ما بو. هندی ما گوتی هیوا مساعدامه اودی گوت خود ابد نینه و که ادوی خوب بگیرن و نویجی کیف اوه. دکان یا چه کرد بچی گابون برا؟ بله ابی جا تو زانی نه حتی برا دیشی دکان پینجی ورقا. بلا مساعده عالم بکن بلا هاری کاری بکن بلا بچکن یعنی اوام خو ضمیر هبیتن. هر دکان پینجی ورقا جریمه. نکو از بتنه تیوه بوم. او هنده جیران ماشی بوم پراه بون اوش پینجی ورقا تیوه بون. دکان راستی سیگاچل گله گرانه. هندک سیهانه هندک چلانه هندک پینجیانه. هگه بس پیچه که یعنی هاری کاری جماعت بکن گله باشه و. بله بینەرên hêjan bernameyê vedank ew boçûnê hindek welatiya bûn li nava senterê bajêrê Duhokê hatîne wergirtin. Niha babê Bilbil dê gelme da. Babê Bilbilî kerem ke. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كرم. شلون براسي إن شاء الله. صابي سلامت بي. كرم. دست خوشی شود که سپاس کو تو بشداری. برنامه هوای نه خوش نینه یه خوش نزل بر اولی البر حتی بگوبه. به خوش نویا جه راضی بونه. که چند دخوازه که تیزه که دخوازه نه جناب تا گوتم به صبحی نزانم جواتا پارێزگەی. محافظه کردن نخواره. بله. که لازم دماشی بجهین ندید ممنون بی. خدمت دانه. ما از خوی که متخورت یک خانه نشین. بله. و مچه وگاوه 220 هزار دیناره. 220. 220 هزار دیناره خودی وکیل نکیم نزده خوی یک فلسه زیاده جی منین ابعاد که رابط به 220 هزار زیادتر. بله. Ez nizanim ev 120 hezarî jî pa hikûmet gendekê dijî neyên te xwarê bêje ez nizanim ka ev tişte çawa ye boyî boyî dewlê kene ev ev pareyê dil feqîre hîn nexwarê çi mana têdanîne piştî hingî jî duha bideme şivêtî bideme êkê derge xwe ta. Belê. Dergeyê vedikem xudanê kehreba muwelîdê xalo tu kî ve hatê te xêr e got xwedê ez ê hatê 72,000 dînara kiriye bihe min heqê 73,000 heqê kiriya ya kehrebê. Belê. Ê baş e ez kîrê bînim min got temam benê hema xêra xwe were lê veke ez gelekê memnûn im te gote baş e ez seydayê mihafiz wextekê got bî baş e ev cimaetên muwelîda gelek gel me guncayî bîn û gelek karîkar bîn pa ev harîkariye ya çawa ye. Belê. Wanê hêşta çi nediye xudanên muwelîda taze berî hemû tişta yê dixwazin çine parey yê dibêjin belkê hikûmet kêm ketin de em parê xwe wergirîn. Belê. Her eve bî min min diyar bêj be ewe bes ez hez kim evê gazindê jî heke çê bîtin bo me gehînine mihafizê. Babê Bilbilî ji Maltayê gelek spas ku tu beşdar bûyî pê hêviyê ku em boçûna te gazinda te bigehîne civata parêzgeha Dihokê. Emrê kerem ke. Baş bira. Elo. Daxwaza serketinê bo bernameyê te dixwazim. Sebaret vî babetî hikûmeta me çi pîlan û bername nîne. Heke tu zehkê çi tişt heye ku di meselheta hikûmetê de bît yewir ke bes harîkarî bo hewlatî bît bername û pîlan nîne. Tu zehkê kemkirina mûça. Mûça dike kêm tîne di meselheta hikûmetê de bes rînuşneynekî ye ser kêmkirina kirê dikana yê dixaniya erzankirina bazarî lijneka kara hebî di van bazara bête bê tu biçîtin ka Tirkiye çawa çawa nîne ev bike xelê pîvya pilêteka gazê ve vê zivistanê yanî ev bike pirtêkirineka mezin sirûştê Herêma Kurdistanê jî hatiye kirin xelek dawir birîtin gelek yanî gelek wez'ê xelkê têk çûy panzîn ya giran e hikûmeta me çi pîlan û bername nîne sebaret erzankirina bazarî. Belê kak Umrî ji Şêla Dizê. Gelek spas ku boçûna te jî cihê rêzê ye. Kak Ebdullah kerem ke. Elo, êvar baş. Êvar baş, serçava kak Ebdullah, kerem ke. Belê, destxweşiya te were Emrûz ke. Spas ku tu beşdar î. Belê, sebaret bi kêmkirina nirxê bekar berî nava bazarê de. Belê. Belê, destxweşiya li hikûmetê dikin pêşekê. Belê. Her çend her çend hikûmeta herêmî îro ji bareyê de bes hêj wextî ser ve neçiya û hêvîdar im hikûmet paş ve neçî. Dem cidî kar bike bo vê çendî kêmkirina nirxê kelûperên li nava bazarê. Belê. Min vê dest amaje bi xalekê bidem kokê min. Belê. Lê mixabinî ve diyardeka berdara ve nav me de. Ez rojê to de bo hindeka delîve ku kirêt xwe giran bikin. Çawan? Çawan delîve? Bi wan bi wan delîve bo nimûne vilekê bi wan delîve ew heywaneke ne 60 reqeş an xaniyekî bikene 700,000. Hindek kesayê mixabinî ve mirêz mirêz û hurmet bi wan hene. Bes vêre hikûmet dema vê ev pêngava havet hikûmet cî kar biketin. Nexwest me kirînê kirin û ji daran ve basirî hikûmet lijna çavdêriyeka çavdêriya basirganî serî bidin. Her kesekî pêgîriye bi vê ya ser hikûmetê ji neketin ew kes her kesekî hebî tişt nûjdarî bigire heta dukandarî pêgîrî vê yasayê nekir bê terawanekirin bo dadgehê jî û îcraatê yasayê jî gelû kesê lê nekirin. Çunke bo nimûne vê gavê heqê mewlîdê em pê re 12,000 dînar e. Yani eger tiştê yasayekî bar bike em şayes heq her eferekê divê 60,000 bikin. Û dîdar hikûmetê ji paşa neçîtin Belê kak Abdullah ji Akirê gelek spas ku tu berdewam beşdarî spas bo wan pêşînarên tu pêşkêş dikî. Deka Emrê kerem ke. Elo dem baş. Dem baş serçava kerem ke. Dayika Umerî. Destxweşiyê li we dikem. Spas kerem ke. Bernameyê wisa giring. Belê kerem ke. Destxweşiyê li we dikem bo vî bernameyê wisa giring. Spas dayika Umerî di xizmet de ne. Daxwaziyek, pêşinyarek, neqdek te hebe te çi daxwazî? Pêşinyarên me hemî berçav in bes hîvîdar im bêne cêvecêkirin ne bes gotin hebît û kiryar nebîtin. Te te çi daxwazî heye bi taybet? Te çi daxwazî ji hikûmetê heye, ji zengîna heye? Dê daxwaziya min ew e yanî bes gotin nebît kiryar hebît xelkek feqîr e ne bes fişarê bixine ser fermanbera û mûçê pa kêm ken û lazim e dîkçûna vî xelkê hebîtin xelk feqîr e hejar e yanî cihê daxê ye me gulê bo mamosta kişte kavlekî ve mamosta xizmetekî dike bo vî miletî yanî cihê dilgiraniyê ye bo mirovî mamosta yanî li astekê berz û bilind bît gehîte vî. Vê hedê yanî heta tu çêne bi kiriya xaniyê xwe bizetin. Rast e. Bo bo gelek tiştê dijî yanî berê xwe bike ez xêzana pêşmergehekî me min sê çar zarokekê ten kiriya hatine çûnê kûstera. Lazim e babe yanî dîkçûna va kesa jî bikin wekî berî nûke nebîtin. Hîvîdar im yanî gazindên me bigihine encûmerê encûmenê parêzgehê yanî ne bes gotin bît û kiryar nebîtin. Belê Dayika Emerî gelek spas bo te ku tu ji Duhokê beşdar bûyî te amaje bi xalên gelek giring da. Rastî jî mixabin vê rewşê xelî gihande astekê ku mamosta çû di kavila de. Eva waqi'ek e. Pê hêviyê ku boçûnê te bigihine civata parêzgehê. Kak Hecî kerem ke. Seyda çawanî baş î? Sax bî selamet bî kerem ke. Seyda Seyda ser dorî babetê hewe. Belê. Ez bêjim Seyda mixabinî welatekî wekî Kurdistanê hindê zengîn bi kes qet vê qe va qeyrana de ma qeyran belawa çime ve nabit. Va eva du sal borîn hêşta qeyran. Seyda ve 20 sal hema her qeyran e. Ka yanî bêje ev ev waride û ev dahatiye û ev xaze û zikaz û yanî kî ve çitin hema her em em zan sebeb çi ye jî hemî zanin jî. Kak Hecî. Belê. Di babe bernameyê çûyî de me amaje pê da ka gelek xelkê boçûn hebûn gotî bo kesa çit bo hizba çit bo hinde ciha çit. Lê babetê evro çawanî erzankirina bazarî çi bihête kirin ser hikûmet çi bikit zengînên Kurdistanê çi bikin ku kiriya şiqa xanî dukan hatin û çûn teksî erzantir bibin. Xelk miflis e. Seyda Seyda ma ewil tişt vêt vêt ewil tişt hikûmet li dî biçitin panzînê erzan kit kiriya erzan kitin. Belê. Kak Hecî ji Sêmêlê gelek spas ku tu beşdar bûyî. Kak Mihemed kerem ke. Kak Mihemed. Nizanim bawerim dengê min nagihê. Kak Mihemed kerem ke. Alo. Alo gel te me Kak Mihemed dengê te tê. Belê ziwana hikûmet hemû şirîk e li gel tadî û hewanê yanî hikûmet şirîk e. Ha hikûmet hemû şirîk e li gel tadî û pê xoş niye şit herzan bî. Za ger şit herzan bî xelk hemû dewlemend bî kes pêşmergayetî nake dê yê xelk feqîr bê heta biçê pêşmergayetî bika ewe bika êta kure dewlemend e mancî de milyonî bê yê nabite pêşmerga. Kure tazî li kir diyo pêşmerge bê. Hemû kurî feqîre pêşmerge ye. Ewane mafyan, ewane dizin, ewane ewa ewane serkirde nîn. Yanî eger serkirde bin zigiyan bew xelke de sûtê. Mecbûr nîn şit herzan bê û piya êta ew ne nefte de ro kes nazanê parekê çi ye. Li çi ye. Etu dezanî serokê herêm çendî pare heye? Na wala nazanim. Ê ewa sed milyar dolar e. Evî serokê hikûmet 80 milyar dolarî heye. Dawayê qerzan li Amerîka kiribû bîste. Aha. Barêzim. Belê Kak Mihemed ji Şeqlawe ez barim eve pirsa pitiriya welatiyên Herêma Kurdistanê ku dahat kî ve çit, kî dibit, çawa têt mezaxtin, lê bi rastî jî heta niha bersiva wê nehatiye dîtin. Pê viyê ku rayedarên vî welatî Êdî nêzîktir bin, bersivên şefaftir bidin. Gelek spas tu beşdar bûyî. Dilîn Xan kerem ke. Bar baş çanî başî berêz. Sax bî selamet bî. Bernamê te dikem. Spas xizmet dane. Dêçin destpêkê rexnekê li we girîn paşî dil deselat û bazarî girî. Ekîd em pê xweş in tu rexnê bigirî. Eger dêrê de bijî kanalê Badînan sed Rojane yanî di nava civakî de her bernamekê hebî çûn terh dikin. Erê ma ne bi van pirsiyara hîn gehîne cihekî û we bersiv hedîtin. Eger sibayî hîn çin çavê çexnê gel Seyda Ferhad bikin, gel Seyda Fehîm bikin, hîn bêjinê xelkî divêdî ev daxwaziya ji we hebûne û hîn roja dî bêne ser televîzyonê bêjinê me gehandine wê bersiva we bû. Dilîn Xan. Belê. Her çende rexna te bit boçûn bit sed û sedê ez ê digel te me û cihê xwe de lê bo zanîn ne ku em ji bersivê direvin ev e belge duhî min peywendî bi du endamên civata parêzgeha Duhokê kirîne li ji ber her egerekê hebit berhev nebûn gotî em nayên hindeka kar hebû hindekê dî jî ez niza bo çi nehatin bo zanîn pêştir min peywendî bi civata parêzgehê kiriye du endama jî her du jî berhev nebûn. Spas bo rexna te eger te tiştek dî hebit. Bes li vêrê wekî em bînîn hemî ciha zengîn û sermayedar û xwedan para tengaviya de diyar bûn. Tenê li Badînan me ev tişte nedît. Yanî em rexnê li hikûmetê jî digirîn. Nabêjin hikûmeta me yanî nexem miqesser e gel xelkî bes erê manê gelek karesat vî rengî ji serê me de hatîne bes hema bajar wekî xwe maye û ratib nîvî bûye. Erê eger ratib nîvî bûye bû çi kiriya xanî nîvî nabît. Eger kesek bêjîtin ez ne mecbûr im. Eger ev şiqe û ev şiqe nû tu hemû sermayedar in. Eger ma dê çi kit eger di salê de ew jî bê ber gel hikmetê û çaksaziyê ket û bêjîtin yanî bila kiriya min jî nîvî. Erê bêrê bila hikmeta me jî yan jî civata parêzgeha Dihokê Jimarekê danî tu bêjîtin her kesê kiriyê kêm nekedin xudanê evik xanî re peywendiyê tî cihê kir li jineka muxtaç hebî çike wî kesî bêyî te dadgehê yanî bi rastî bila kese her bijît xaniyê min e bes bila dîçûn bo hebit û li jinek û û bê te dadgehê beramber dadgehê bêşte qeyraneke û welat hemî pêk ve qeyranê de lazim e tu biharî. Belê Dilîn Xan ji Zawîtayê gelek spas bo her tiştê te pêşkêş kirî hêviya berdewamiyê. Kak Barzan kerem ke. Êwaret baş birayê berêzek. Êwar baş serçava. Min pêş hemû şitêk dest xweşî le cenabit dekem. Spas. Em em êwaredan em şitê yekşemana şembîdana pexşê ekey cihê fexr û şanazî ême ye. Spas. Belam min lê pirsiyarek ekem. Belê. Yanî Kê kê ew tiştey to em em te were bo ême pexş kiriyo kê bo ême cêbecê eka. Min hikûmetêkim min bo xwe re rêz û îhtiram em bo cenab te bo kanaleke ta cî fikr û şanazî êmê xelkî badînane bi rastî em rokeke li mayçêşî awa bi badînî xomane qise dekin. Belam eger min li welatêka hikûmetim nebê perlemanim nebê yasa û qanûn nebê çon em şitane cêbecê ekirêt. Min bo belgeyek bo belgeyek bo diexema ro lem nahiyê kelek من ئەگەر پەیامنێرەکەتان بێت بۆ ئێرە دەتوانم بڵێم فلان کەسە بچۆ مقابەلەی شیا بکە لەسەر دوکانەکەی نرخێکیان بۆ دانا کابرا ساحبی دوکانەکە هات گوتی بە ساحبی ئەوەی لە دوکانەکەی لێ گرتووە بە ئیجارە وتی پارەم تۆزێک کەم ناکەیەوە جونی ناشرینیشی پێدا وتی دەبێت زیاتریشی بکەی نەک کەمتری بکەی ئەگەر نا جلکەکان هەموو فڕێ دەکەم چێش لە پشتایە با بێت با بفەرمێت یعنی ئەمە مەبەستی مەبەستی ئەو قسەکانی من بۆ چییە یعنی برای بەڕێزم ئەم ئەم زەنگینانەی کە من و تۆ بەسەتا وەکو من و تۆ بەحسی یەکەین ئەمانە گو پیاوی حزبن گ سەرکردەکانی حزبن گ بەرپرسەکانیان لە پشتەوەیە یعنی تۆ من نمونێکی بەسیت بۆ ئەگێرمەوە یعنی تۆ باوەڕ دەکەی ئەگەر لە وڵاتێکی ئێستا هەبێت هیچ زەنگینێک هیچ بازرگانێک هیچ توجارێک بتوانێت لە پێی یاسایە دەربچێت دەرناچێت چونکە وڵاتێک ئەگەر یاسا و قانونی هەبێت پەڕلەمانی هەبێت ئەم شتانە تۆماتیکیەن جێبەجێ ئەکرێت بەڵام برای بەڕێزم لە کوردستانی ئێمە وشەیەکی هەیە وشەیەک پێ ئەڵێن تاڵان تاڵان یانی عەسابەگەری هەر کەسێک و چەند کەسێک کە چەکی هەیە و بە چەکی خۆیان ئەخوڕێت و وەکو ڕامبۆیەک وەکو ڕامبۆیەکی مامبۆ دروست بووە لە کوردستانە بە کەیفی خۆی تەسەروفات دەکات برای بەڕێزم کوردستان بەمە چارەسەر ناکرێت. کوردستان بە بە نرخی ئەمانە چارەسەر ناکرێت، کوردستان بە چ کەسێک چارەسەر دەکرێت؟ بە کەسانێکی ڕەوشەنبیر، بە کەناڵێکی وەکو ئێوە ئێمە شیار کەنەوە، ئەمڕۆکە ڕابپەڕین لە بەرامبەر ئەمانەیا، ئەمانە لەسەر کورسیەکانی خۆیان بێننە خوار، کەسانی شیاو لە شوێنی شیاوە دابنێن، تۆزێ وژدان و هیمەت و غیرەتیان لە قەلبا هەبێ. برای بەڕێزم مرۆڤی دز بێ ئەگەر گەندەڵ بێ، ئەگەر بڵێم سەدام بێ، ئەگەر بڵێم قەزافی بێ چ جیاوازیەکی هەیە؟ حاشا ئەو مرۆڤە ئەگەر بێ غیرەت بێ هەموو شتێکی لێ دەگوشێتەوە. حکومەتەکەی من بەو پەڕی ڕێز و ئیحترامە تۆزێ غیرەتی نییە. حەیفە بڵێم بەمانە کورد، حەیفە بڵێم بەمانە سەرکردە. بەڵام من بەس ئۆندە ئەڵێم ئەگەر تاکی کوردە تۆزێک بە شەرەف و بە هیمەت و بە غیرەتا بێ لە بەرامبەر ئەمانە ڕادەپەڕێ بەبێ هیچ فەرق و جیاوازیەکا دا ئەمڕۆکە ئێمە کوردستانمان نەکەوێتە ناو قەیرانێکی وا قەیرانێکی زۆر بە درۆوە بەڵام حکومەتی مە تێرە دەرۆزە بووە. سەیرە درۆ بووە ئیتر حلی بووە چۆن حلی ئەڵێ قسەیەک بکە لەم جێ لە جێکەی تری دەردێ حکومەتەکەی من وایە مادەم حکومەتەکەی من وایە چارەسەری ئەوەیە دەبێ تۆ بە زۆری لەسەر کورسیەکە بێنیە خوار بەلێ کاک بارزان ژێ کەلەکی گەلەک سوپاس بۆ خالێن تە ئاماژە پێ دای سوپاس بۆ بۆچۆنە تە بۆچۆنە تە هەب چ رەنگ و چ دەنگ و چ ئاوا بە جهێ رێزێ هێڤیە کۆ بگەهت بەلێ بینەران هەڤال ئاماژەی بدن کۆ چەندین بۆچۆنێن دی هاتینە بەرهەڤ کرن هەر ژ لایێ هاتی سامی ڤە بینەر بن ڤە دەنگ دێ بەردەوام بیت. Belê zor spas, spas bo hatina we jî. Helbet em firoke em hemî dagedarî ne û qeyrana ser Herêma Kurdistanê de girtî we parêzgeha Dihokê du qeyrana de ne. Êk ew qeyrana dara ye ku Kurdistan vegirtî ya duyê qeyrana hatina van awara ye ku pitirî 800 hezar awaran ev roke li parêzgeha Dihokê ne ev jî bûyne bargiraniyeke li ser bajarê Dihokê û em xelkê xwe jî dizanîne ve we xizmetkirina wan a jî erkeke ne minet e. Me civata parêzgeha Dihokê jî kombînek li roja duşembê encam dan bo yekê ku her lijneyek bêjîn haziriyê xwe bikitin gelayenên peywendîdar bo pitir dabezandina bazarê û kiriya û klînîkê nûjdarî. Ev rûke jî her bi wê mebestê ku her kombîna serok lijna bî li gel desteya serokatî û encûmenî bo yekê her lijneyekê projê wê çi ye bo bo bêjin kêmkirina çi ji kiriyên xaniyan bigire çi teksiya bigire ve we ji dikana we ji klînîkê nûjdarî wan heya xwedê li hefteya dê dê zincîreka kombîna hête rêkxistin li gel layenên peywendîdar bo nimûne ku nûke biryar hatiye dan roja çarşemba bêt ku bêjin kombînekê digel rêveberê giştî saxlemiya Dihokê û dîsan digel sendîkayên taybetmend û dîsan digel xwedanên nexweşxanên ehlî bo yekê ku ev çaksaziya hikûmetê dike dikevite barê cêbecêkirinê de û daşkandina van bêjin ucorê tekenê û li rojên dîv de ku Lijna Xizmetguzarî dîsan gel sendîkayên peywendîdar, gel layenên peywendîdar bo dîtina rêgeçarekê bo daşikandina kiriyên xaniya dikana û heta dîmahekê we lijna sotemenî hatin û çûn û heve we dîsan lijna darayî mesela çavdêrîkirina bazarê we dîsan ew rêgeçareyên ku dem dê çawa bazarê daşkeyne ve we van hemî lijnên hekenê hazirî dixwe kîne we pane ya Xwedê ev rokê hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî li ser xetê ye ji bernameyê xwe çaksazî ve kargeriya parêzgeha Dûkê gel civata parêzgeha Dûkê kar dikin bo wê yekê ku pitir xizmeta xelkê bête kirin. Xwedê dikan ez ne îcarim bes pal xanî ez ê îcarim ew xanî ez tê ve ez îcarim tê de belê Xwedê îcar giran dî vî waqeî vê zirofî îcara giran e yanî xwe çend bîdya giran e yanî wekî dibêjin em li vê sîkê jî şol kein şol nîne. Em li çawa çîn îcara wan deyn? Ratib nînin yanî wekî dibêjin bi zehmet kevîtin yanî zorof geleke bi zehmet e. Lazim bêne xwarê yanî ev biryara muhafaza Dihokê ji dest pê kirî eke bête binecihkirin û bête tertîbkirin îhtîmal e dê faydekê mezin çêbîtin. Xwedê heşt wareqe ne dikirîne heft û nîv. Belê ema di vê qeyranê di vê heyvê de dikirîne heft û nîv. Xwedê înşallah dê pêkên em jî hez kein çekê kêm bike ez nebûm ema bo xelkekî. Eger ew kêm ket em jî dê şixwe buhayê wan kêm ke. Yani heta bi gavîn buha çawa dan? Xwedê buhayê me çekê me erzantir ê lê kirîn hemî tişta. Yanî ya 25 ma kiriye 20 ya bi sîha ma kiriye 20 ya bi deha ma kiriye her deh hezariye ya me û 15 ma kiriye 13 heta deha jî em difiroşin. Pêşekiyê destxweşiyê li parêzgehê Dûgê dikim ku pêngava havêtî pêngaveka cihê xwe daye. Em heskîn bi giştî dîvçonek bo sîka meselen bo bo dihokê am bête kirin ser teksiya ser îcarê dixaniya ser dikana tişta erzan e tiştekê cihê xwe da ekîd. Di vî wextî de tiştekê baş e. Me nûjdarê xwe kom kirin, me bû diyar kir ev rewşa xelkê me ketiye û ya pêtivî ser me em dewrekî însanî, dewrekî niştîmanî em bikeyin gel xelkê xwe. Me dît ya fere jî em nirxê xwe bîne xwarê. Me li gel dixtorê xwe em xwe axivtîn, me bû ron kir û hemî muwafiq bûn mebdeîyen û bê gazinde jî 20 heta 30 sadê muwafiqin hemî dê nirxê xwe îne xwarê û keşfê xwe jî fehsê ew îcaret fehsê jî dê îne xwarê. Şî berê namînin û bo diyar em bi xelkê me meselen dirist e an ne dirist e em xwe me hey lijna zabtê ya dîvçonê me heye sendîkayê ev lijne dil dîvçonê ke ser van klînîka. Şên harîkarî xelkî xelkî Duhokî dikeyin vîca sebaret vî qeyranî vîca em dî em dî hemî doxtora daxwaz keyin ku ku yanî bihayên klînîkê taybet hemî bête kêmkirin ew jî hemû yanî wekî rêjeyeke em dikey ji bîstê heta sê sedê da em. Piştî ev qeyrane dest pê kirî me gelek kariya kirî ku em fehsêş muracea newelgirîn pişkinîn ya bê bê beramber ji gelek dixtorêt me wek dî inde dixtorê dî yanî gelek nerxê xwe ye îna tiya xwarê weş îlacê besît ma besît em wekî dî her fermanber ji xelkê xwe newelgirin yê dî ya pêşmergeyê jî geleka fere em Ku em we dikeyn ev xwe ku dixtorê ev hemî ve dikin dixtorê didana bi şekil am ino di şûleke bi sanahî bît ew dî bît em bê beramber jî algirin. Belê bînerên hêja, bînerên bernamê vedeng, ez bawerim wextê min berev dawiyê çit. Lê ez xwazim amajê pan boçûnên hevala bidim, eger wext têra bikit kurtî amarekê bo we pêşkêş bikim. Bînerên hêja ku pitîra boçûnên hatîn wergirtin, her çende boçûnên ciyawaz hebîn ku ev armanca bernamê vedeng e, bibit mînberek ji bo hebûna boçûnên cuda. Hindekan kirê normal didît, rewşa bazarî Adî didît, lê teman dem de çunkî moçe nîne, wesa tête diyarkirin ku giran e. Lê pitîriya wan rewşa niha ya bazarî bi giştî bi xanî bi şiqe ve giran didîtin. Dîsan jî amaje pindek xalan hat dan ez bawerim li gorî şiyanan heger me pê çi bigihîne cihên peywendîdar. Bihayê teksiyan ka Babê Mihemedî ji Dêrelokê amaje pê da ku ji Amêdiyê bo Dêrelokê Şêlazizê biha giran e. Em dê hewl din gel sendîkayê boçûna wê bizanin derbarê vî babetî. Dîsan Kak Abdullah jê Berdereş amaje pê cendê da ku bazar azad e. Ez bawerim rast e. Bazarê azad, hikûmet neşêt fişarê li ser xwedanê kirya û kelopelan bike çunkî li gorî azadiya xwe ew kar dikin. Hikûmetê çi sansor li ser nînin. Dîsan amaje bi xalekê da ku elwe, umûle, 6% tête wergirtin dîsa gumrk 5%. Aya pirsyar bo hikûmeta Herêma Kurdistanê ve dema ku mûçe nîvî bibit Dîsan rêje ji moçê bêne xwar bo çî emole û gumirk kêm nabin. Dîsan babê Arkeşî û Kak Barzanî û Kak Mihemedî ji Şeqlawa Pitîran bû çûne van nêzîkê bûn ku gotiye perleman û hikûmetekê kara nîne, desthilateka ji gotina Mihemedî Şeqlawa desthilateka mafyayî ye, haş xelkê nîne. Ji ber hindê jî ev e boçûnê wan e, derbirînê ji boçûnê wan kir. Dîsan babê Bilbilî ji Maltayê daxwazî hebûye ku mûçeyê xwe re xaneşîna 230,000, 220 barim, tenê kiriya kareba malî de 73,000 dînar in. Pirs ev e bo desthilatê ev xêzane çi bikir? Lewran li gorî daxwaza wî em gihîne civata parêzgeha Duhokê. Abdullah jî Akirê behsê wê çendê kir ku hindek kes hene îstîxlala wez'î dikin taybet dewlemend. Dîsan behsê empêrê karebê kir ku bi 12,000 dînaran giran e. Deyka Umerî ji Duhokê ku wek êk jê xêzanên pêşmergeyî amaje pê çendê da ku niha demê kiryarê ye. Ez bawerim xelê kemî niha daxwazê ji hikûmetê dikin ku bi rastî jî gotin êdî feydey vî miletî nakir. Bînerên hêja ew ên hatî pêşkêşkirin pitîra boçûnê da nêzîkê bûn. Dîsan Dilîn Xan behsê devera Badînan kir ku zengîn harîkar nînin. Navbirê de ku boçûn welatiyar hate diyarkirin ku bo diktor bo pêşmergan xêzanê dan ew karê ku pêtivî nojdarî û karekê saneyî bit û kê mesref bit bê beramber e. Bînerên hêja li gorî amarên ku li ber destê me komela berevanîker ji kirêdaran ku serokê bo me diyar kirî dezgehê amara herêmê Li gorî pêzanînan diyar kiriye 230,000 xêzan kirêdar in. Dîsan 80,000 xêzanan forma kirêdaran wergirtîne wate endam in tê de. Tinê li Duhokê 30,000 formên komalê hatîne dagirtin wate 30,000 xêzan kirêdar in. Ev e jî rêjeka gelek bilind e. Dîv pêzanînê li berdest 60,076 form vê komalê Bo Wezareta Bajêrvaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hinartîne bo wê yekê ku harîkar bin dabînkirina pêtiviyên avahiyan de, dabînkirina pêtiviyên xanî de, dîsan dabînkirina parçe zeviyan de. Komala Baravanîker ji mafên kirêkaran pêşniyar kiriye 25 ta 30 jê sedê kiriya xaniyan şuqewan bihête xwarê. Her dîsan li gorî heman pêşbîniya vê komalê. Pêşbînî tête kirin heta sala 2018 rêja kirêdariyê li Herêma Kurdistanê bigihete 250,000 xêzanan. Herêmekê pênc em bibêjin 6 milyon kesî ev rêje bi rastî jî zor e her çende ku awarekên rêjeka zêde milyonek û 700 kes hatine herêmê. Lê ev e nabit bihête îstîxlalkirin ji layê dewlemenda ve. Bînerên ja ku li gorî boçûnên me ji civata parêzgeha Duhokê hatîn wergirtin, çunkî bazar azad e, hikûmeta Herêma Kurdistanê min amaje pê da neşêt duristî karî bikit. Lê şêt daxwazê ji wan kesa bikit harîkar bin, lewra jî ev e bûye êk jî arîşên serekiyên hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bînerên hêjayên bernamê vedeng bînerên kenalê Badînasat. Min viya ez pitir xizmeta we bikim, Merema min a serekî û staf û rêveberiya Badîna Sat her xizmetkirina we berêz e. Bi wê hêvî ya ku me pêşkêş kirî cihê razîbûna we bit, ya ku we pêşkêşî me kirî em gehîne aliyên peywendîdar. Ta em û hîno. Heftiyeka dî, babetekî dî, rewşeka dî ku dîr bid ji kirêdariyê, dîr bid jê jiyaneka bi zehmet, bi rast çunkî bi rastî di vê bernameyê de me hest bi muanatên xelkê Herêma Kurdistanê kirin. Lewran jî em hêvî dikin ku hikûmeta herêmê jî hest bi êş û azarên xelkê bikit, nîzîktir, baştir, şefaftir guhê xwe guhdariya vî miletî bikit. Ta bûyîn û heftiyek dî spas bo bîneriya we. Şad bijîn. Tiye ser parlemanê ku tiştekî bikin bi rastî jî Eve sê heyva maaş nedan. Ya wel qutabî hatî neşid bixînî. Heft sal xizmeta ay paş Partî hatî.